Ti surat ni Santiago. Santiago, Kapitulo 1. Patke kakakabsat. Kablaawan kay amin at tao ti Diyos ang naiwaras-waras iti entero alubong. Siyak, ni Santiago nga agserserbi iti Diyos ken ni Apo Jesu-Kristo. Tinagapuan na dito asurat. Kakabsat ko, ibilang yo aragsak no aglakam kay ti amin akita ti pakarigatan. Agsipud ta amuyo ano agbaligi ti pamatiyo amang saranget iti kasta arigat, patao din na ti anus yung agibtor. Manangibtor kayo kuma akanayon kan awan pakapilawan kan pagkurangan nyo. Ngem no agkurang ti si asino man kada kayo iti kinasirib, agkararag kuma iti Diyos kat maikkanto. Ngamin, managparabor ti Diyos kan siya ayat amang ted kadagiti amin at tao. Ngem no agkararag kayo, nasken amamati kayo kat di kay agdua-dua. Ti si asino man nga agdua-dua, mayarig iti allon ti taaw ayala alla ti angin. Agbali-baliw ti panunot ti kasta a tao, ket pagduduan na ti amin nga aramid na. Di na kuma ipagarop nga adanto awaten na iti Apo. Agragsak kuma tinakurapay akabsat iti panangitan ok ken kuana ti Diyos. Agragsak met kuma tinabaknang iti panangipababa ken kuana ti Diyos. Takas iti sabong ti atap amula, santo nga agbayag tinabaknang. No nakangaton ti init, malanet ti mula iti makasinit adarang. Malaylay ti mula, maregdeg ti sabong na, ket madadael metten ti pintas na. Kastamet ti panakadadael tinabaknang, bayat ti panangas asikaso kadagiti aramid na. Nagasat ti tao nga agtelinaed anatibker bayat ti panakasuot na. Ngamin no agbaligi, awaten nanto ti balangat ti biag nga ingkari ti Diyos kadagiti agayat ken kuana. No masulisog ti tao, di na kuma ipagarop at ti Diyos si mangsulisog ken kuana. Ta saan ang masulisog ti Diyos iti kinadakes. Ket di met mangsulisog. Ngem masulisog ti tao no yaw awan ken iturayan dagiti dakes at tarigagay na. Ket inton mainawen ti dakes at tarigagay, may pasngay ti basol. No makadakkelen ti basol, yeg na ti patay. Di kay mailalilaw, ay ayatek kakakabsat. Agapu sa dilangit ti amin ang nasayaat kanan anay asagot. Wen, agapu iti Diyos anamarswa kadagiti nailangitan asilaw. Awan ken kuana ti panagbalbaliw amamataod iti kinasipnget. Iti bukod na apagayatan, hinikanatay ti na espirituan abiyag babaen iti sao ti kinapudno tapno datayo ti kangrunaan kadagiti amin a parswana. Ay ayate kakakabsat. Amen nyo daytoy. Sisasagana kuma ti tunggal maysa a dumngeg iti sabali. Ngem natanang nga agsao kan dinalakang nga agpungtot. Saan ang magunod ti pungtot ti tao tinalinteg a pagayatan ti Diyos? Ngarod, idyan nyo amin anaalas nga ugali kandakas a kababalin. Agtulog kayo iti Diyos ket awaten nyo ti sao ang makaisalakan kada kayo a naimula na iti pusoyo. Ngem diyo alilawen ti bagiyo. Saan nga umdas adungeg kayo laeng? Babaen iti aramid, ipakita yo ket di adungeg kay iti sao. Ti dumngeg iti sao ngem di na met tungpalen, mayarig iti tao nga agsarming. Makita na ti pudno alangana ngem malipatan na adagos kalpasan ti yaadayuna. Ngem ti sapapasnek ang mga dal kan si kaganetget ang mga nurot iti nananay alinteg ang mangwaywaya iti tao, ken dumngeg ket saan na alipaten ti mga gnano diket tungpalen na pay. Paraburan to ti Diyos iti anyaman nga aramiden na. Mabalin a mamati ka a naimbag ka a Kristiyano. Ngem, no di mo matingel ti dilam, alilawim ti bagem, taawan serserbi ti kinareliyosong. Ti pudno a reliyon nga awan pakapilawan na iti imatang ti Diyos Ama isu daytoy. Ti itutulong kadagita ulila ken byuda iti nakakaasi a kasasaad da. Ken ti panagtalinaed a nadalos a di patulawan kadagiti kinadakes ditoy lubong. Santiago Kapitulo 2.
Kakabsat ko, kas mamati kini Apo tayo a Hesu Kristo, tinadayag nga Apo, awan kumati idumdumayo. Kas pangarigan, dumaray iti taripnong yo tinabaknang ken tinapanglaw. Nagsingsing tibaknang iti balitok ken nagarwat iti napintas. Idinto arutay-rutay ti pagan-anay tinapanglaw. No ad-adda bigbigan nyo tinabaknang ket kunayo, agtugaw ka ditoy, nasaya at alugar. Ngem kunayo iti napanglaw, agtakder ka wino agdalupisak ka ito'y sa kaanak. Nagbasol kayon iti panangidumduma ken panangukom a maibatay iti dakes a panggep. Dungik kayo, ingungutek a kakabsat. Dagiti napanglaw dito'y lubong ti pinili ti Diyos tapno mapabaknang ti pamatida ken agbalinda a kameng ti pagarian nga ingkarina kadagiti agayat ken kuana. Ngem pabainan nyo met ti napanglaw. Sino kaditi mangirurumen ken mangidarum kada kayo? Dagiti babatnang. Isuda ti mangpilpiltak iti mararaem anagan ana ited kada kayo. Masarakan daytoy iti nasantuan a surat. Ayatem ti padam a tao, akas iti panagayat mo iti bagim. No tungpalan nyo daytoy, nasayaat ti aramiden nyo. Ngam agbasol kayo no mangidumduma kayo babaen iti posturada. Iti imatang tilinteg, maibilang kayon ang managbasol. Ti si asino man amang salungasing iti may sa abilin, salungasingen na miten ti si bubukel alinteg. Tatinag ko na, di ka makikamalala. Kinunanapay. Di ka mamapatay. Ore no di ka makikamalala, no pumatay ka, sinalungasing mon tilinteg. Ngarod, agsao ken agaramid kayo akas parswa nga okumento tilinteg amang waya-waya iti tao. Ta dinto mga asi ti Diyos inton ukumen na ti tao adin nga asi. Ngam inton oras ti panangukom, agbaligin to ti kaasi. Kakabsat ko, anya ti magunguna ti agkuna nga adda pamati na no di na met ipakita kadagiti aramid na. Saan na ka maisalakan ti kasta a pamati? Kas pangarigan, ta adda kakabsat a makasapol unay iti lupot ken kanen iti inaldaw. Ket diyo ikkan ida kadagiti kasapulan ti biag. Awan serserbi ti panagkunayo kadakwada. Bendisyonan na kayo ti Diyos. Agpapudot kayo ken kaadwed niyo ti mangan. Kastamat ti pamati. Awan serserbina no di mabuyugan iti aramid. Ngem adanto agkuna. Ada pamati ti maysa a tao. Adamet aramid ti sabali. Kastoy ti sungbat ko. Ipakitam kanyak no kasano nga adda ti pamati ti si asino man adina pakuyugan iti aramid. Ket iparangkumet ti pamatik babaen iti aramid ko. Mamati kayo kadi amay sa iti Diyos? Nasayaat. Ngem laglagipen nyo amamati met dagiti demonyo. Ket agpigerger dapay iti buteng. Sika amaag. Kaya't mo amapaneknikan nga awan pagmamaayan ti pamati adi mabuyugan iti aramid? Kasano napalinteg idi ni ama tayo nga Abraham iti imatang ti Diyos? Napalinteg babaen iti aramid na. Iti rabaw ti altar, indaton na ni Isaac nga anak na. Di mo aya maawatan? Nagtunos ti aramid ken pamati ni Abraham. Dagiti aramid na tinangpunno iti pamati na, ket pimudno ti maysa a paset ti nasantuan a surat. Namati ni Abraham iti Dios, ket imbilang ti Dios analinteg gapo iti pamati na. Isot gapo na naawagan ni Abraham a gayem ti Diyos. Ngarod, mapalinteg ti maysa a tao iti imatang ti Diyos gapo ti aramid na. Saan la agapo iti pamati na? Kastoy met idi ken ni Rahab a babae a dakes ti panagbiag na. Pinalinteg ti Diyos gapo ti naramid na idi pinasangbay na dagiti ispya a Hudyo ket tinulungan na ida a makalibas babaen iti panangipatuldo na iti sabali adalan a pagnaanda. Ngarod, kas ti bagi a makuna a bangkay no awan espiritu na. Maibilang met anatay ti pamati adi mabuyogan iti aramid. Santiago Kapitulo 3. Kakabsat ko, sumagmamanula kumakada kayo ti mangisuro. Kas amuyo, nainget ti panakaukumi ama maestro ngem dagiti dadduma.
Masansan nga agbidot tayo amin. Naan-anay ti tao Apolos ti agbigdot iti sauna. Ket kabailan na agawidan ti bagina. Nubusalan tayo ti kabalyo tapno agtungpal kada tayo. Mabalin tayo nga iturong iti sa dinuman. Wenno alaen tayo a pangarigan ti barko. Idinto akas taunay ti kadakkel na nga iduron ti angin. Basit laeng at timon ti aramaten ti piloto tapno iturong na iti sa dinuman. Kastoy met ti dila. Idinto a basit a paset ti bagi, mabalin na a pagpalangguad dagiti dadakkel a bambanag. Kitaan nyo laengen no kasano ti kalawa ti bakir nga oramin ti basit lang nga apoy. Mayarig ti dila iti apoy. Kaslalubong anapnoan iti bigdot. Adda na ituding a lugar na iti bagi tayo. Ket isaknap na ti kinadakes iti intero a kinatao tayo. Bayat ti panagbiag tayo, puuna na tay iti apoy akas laaggapo iti infierno metlaeng. Kabailan ti tao ti mangpaamo iti amin akita ti atap nga ayok. Dagiti tumatayab, agraman dagiti karkarayam iti daga, ken dagiti nabiyag a parswa iti taaw. Kinapudno na, napaamo na aminen ida. Ngem awan pa'y tinakapaamo iti dila. Nakadakdakes ken di magawidan ket makapatay akas iti gita ti uleg. Aramaten tayo a pagyaman iti apo ken ama tayo. Pagilunod tayo pa'y iti pada tayo a tao a naparswa a kalanglanga ti Diyos. Maysa ang iwa ti paggapuan dagiti balikas a pagyaman ken pagilunod. Kakabsat ko, saan kumaakasta? Saan mabalin nga ipuswak ti maysa nga ubbog, tinasamit ken napait adanom? Kakabsat ko, saan nga agbunga ti igos iti ulibo, wenno ti ubas iti igos? Dimet mabalin tinaapgad nga ubbog ti mangted iti danom a mabalin nga inumen. Adda kadi masirip ken manakaawat kada kayo? No adda, masapol nga ipakita na babaen iti nadalos a panagbiag na, ken dagiti nasayat nga aramid na, a mabuyugan iti kinapakumbaba ken kinasirip. Ngem no imon, pait ken kinaimot ti agturay iti pusoyo, di kay agpasindayag ken agsao iti ulbod a maibusor iti kinapudno. Saan nga aggapo sa dilangit daytoy a kinasirip, no diket agtaod ditoy lubong. Nagtaod iti demonyo ket saan an espirituan daytoy a kinasirip. Iti sa dinuman ayan ti apas ken panagriri, masarakan met ti di panagtutunos ken amin akita ti kinadakes. Ngem umuna-unay, nasinaw ken awan mulit na ti kinasirip nga aggapo iti ngatto. Natal na, naalumamay ken manakigayem. Manakipagrik na ket agbunga iti nasayaat nga aramid. Di mangidumduma ken di agin kukuna. Kinaimbag met ti apitin dagiti mamagkakapya, manipod karagiti bukel nga itukit da itinagan ti kapya. Santiago Kapitulo 4. Anya ti pagtaudan dagiti panagsusupyat ken panagriririyo. Agapuda kadagiti dakes at tarigagay a kanayon nga agbibinusor iti unegyo. Adu abambanag ti tarigagayan nyo ngem diyo matagikwa ida. Ket sidadaan kayo a pumatay. Aguman nyo dagiti bambanag ngem awan magunodyo. Isut gapuna a makiriri ken makikabil kayo. Diyo maala ti kayatyo gaputa di kay met agdawat iti Dios. Ket no agdawat kayo, awan maawat yo. Ngamin, dakes ti panggepyo. Dagiti laeng bukot a pagragsakan nyo, ti dawaten nyo. Tattao adi mapagtalkan. Tiyo kad ammo a maibusor iti Diyos ti panakigayem iti lubong? Wen, si asino man a makigayem iti lubong, maibilang mitten a kabusor ti Diyos. Diyo ipagarop nga awan serserbi daytoy apaset tinasantuan a surat. Naimon ti Diyos ket di nakayat nga adda kaagaw ti Espiritu a pinagtaeng na kadatayo. Ngem nabilbilig pa'y ti iparabor ti Diyos. Kas na ilanat tinasantuan a surat. Busuren ti Diyos dagiti napasindayag ngem ited na ti ado a parabor kadagiti napakumbaba. Agtulnog kayo nga rod iti Diyos. Sarang tenyo ti diablo, ket itarayan na kayo ti diablo. Umasidag kay iti Diyos,
ket umasideg tumet ti Dios kada kayo. Da kayo ama nagbasol, bugwan nyo dagiti imayo. Da kayo nga aging sisimpet, dalusan nyo dagiti puso yo. Agladingit, agsangit ken aganug-og kayo. Imbis nga agkakatawa kayo, agsangit kayo. Imbis nga agragragsak kayo, agliddaang kayo. Agpakumbaba kayo iti sangwanan ti Dios, ket itanok na kayto. Di kay agpipinladakes kakabsat ko. Siya sinuman amang padpadakes winumang ukom iti kabsat na, agsao ti maibusor iti linteg ket ukumen na ti linteg. No ukumen ti linteg, saan kan tao amang tungpal iti linteg no diket may sakan amang ukom. Ti Dios laeng ti mangipaulog iti linteg, isulaeng ti ukom. Isulaeng ti makabael amang isalakan ken mangdadael. Ngem sika, si asino ka aya amang ukom iti padam a tao. Ita, dinggendak da kayo nga agkuna. Ita wenno inton bigat, agbiyahe kaminto iti maysa a syudad. Agdaed kaminto sadyay iti makatawen. Agnegosyo kaminto ket adunto ti maganansyami. Diyo ammo no anyanto ti panagbiagyo inton bigat. Ngamin, mayarik ka ti angep agpukaw kalpasan ti apagdarikmat a panagparang na. Kastoy kumakit di ti sawenyo. No ipalubos ni Apo Diyos, abiyag kaminto ket aramiden minto daytoy wenno dayjay. Ngem, natangsit kayo met, napasindayag kayo. Dakas amin ti kastoy a panagpasindayag. Ngarod, agbasol ti tao adi mga ramid iti naimbag nga ammuna a masapol nga aramiden na. Santiago Kapitulo 5. Ita dinggendak, da kayo ababaknang. Agsangit ken agdungaw kayo gapu kadagiti didigra a mapagtengyon to. Nadadaelen dagiti kinabaknang yo. Sinangan dagiti pagan anayo. Naglatin dagiti balitok ken pirakyo. Tinto latida iti saksi a maibusor kada kayo, ket mayarig da iti apoy a mangibos iti lasagyo. Nagurnong kayo iti ado a kinabaknang, kadagitoy mauding aldaw. Diyo pa'y tinangdanan dagiti pinagtrabaho yo. Dinggen nyo dagiti angal da. Dimanonen iti Diyos, ti Apo a manakabalin amin. Tikis dagiti pinagani yo. Dito'y daga, nagbiag kayo a naglaplap punusan iti namay ken ragsak. Nagpalukmek kayo a maisagana ti kaaldawan ti panagparti. Inukom ken pinatayo dagiti awan basol na at tao. Urepay no saan da asimupiat kada kayo. Aganos kayo nga rod, kakabsat ko. Agingga iti yaay ti Apo. Kitaan nyo ti anos ti mannalon, ti panaguray na at kadagiti napateg abo nga dagiti mula na. Siya anos nga aguray iti damo ken iti naladaw atudo. Nasken met nga agganos kayo. Papigsaen nyo tinamnamayo ta asidegen ti yaay ti Apo. Kakabsat, di kay agdidinayamudom tapno di na kay to ukumen ti Dios. Asidegen ti ukom ket sisasaganan asumrek. Kakabsat, lagipen nyo dagiti propeta a nagsao babaen itinagan ti Apo. Isuda ti pagulidanan nyo iti kinaanos nga agibtor ti panagsagaba. Gaputa nakaibtor da, kunatayo a naragsakda. Nadamag yon ti kinaanos ni Job nga agibtor. Ken amuyo ti panangted ti Apo kadagiti kasapulan na iti kamadyanan na. Ngamin manangaasi ken manangipagrik na ti Apo. Kang runaan ti amin kakabsat ko. Di kay agsapata no agkari kayo. Diyo pagsapata ti langit wenno daga. Wenno agaramid iti uray aanya akita ti sapata. Wen, kunayo numayat kayo. Saan? Numadi kayo tapno di na kayto ukumen ti Dios. Adda kati agsagsagapa kada kayo? Agkararag kuma. Adda kadi naragsak? Agkanta kuma iti pagdaydayaw. Adda kadi masakit kada kayo? Paayaban na kuma dagiti panglakayen ti iglesia tapno ikararagan. Ken sapsapwanda itilana tinagan ti Apo. Numamati dagiti panglakayen nga ipangag ti Dios ikararagda, umimbag to ti masakit.
Pasalon atin to ti Apo ket pakawanen ng tupay dagiti basol na. Ngarod, ipudnuyo dagiti basbasolyo iti tunggal maysa. Ikarkararagyo ti tunggal maysa tapno maagasan kayto. Adda nabileg a panakabalin a parnuayen ti kararag tinalinteg a tao. Pada tayo a tao ni Elias. Si papasnek anang ikararag adi ko maagtudo. Ket saan ang nagtudo iti dayta adaga iti tallo ket gudwa atawen. Nagkararag manen ket nagtudo iti napigsa. Nagbunga ti daga. Kakabsat ko, no adda sumiyasi ti kinapudno ket addamet mangidalan kenkwana nga agsubli, laglagipen nyo daytoy. Ti manggutugot iti managbasol tapno idiyan na dagiti dakes a kababalin. Isalakan nanto ti kararwa dayta a managbasol. Ket iso ti pakaygapwan ti panakapakawan ti ado a basol.